टेस्ला मालक एलॉन मस्क हांणी भारत जो मेरेन टेस्लान तयार केल्ल्यो गाडयो भारतांत विकपाची मान्यताय दिनात तो मेरेन भारतांत नव्यो गाडयो तयार करपाचें आमी सांगचे ना अशें सांगलें. फाटल्या वर्सभरात भारतीय बाजारात टेस्लाची इलेक्ट्रीक कार टेस्ला कडल्यान हाडपाचे यत्न चालू आशिल्ले. मात आतां टेस्ला कार भारतीय बाजारात हाडपाचो निर्णय एलॉन मस्कान स्थगीत दवरला. देखून भारतीयांची टेस्ला इलेक्ट्रीक कारीची प्रतीक्षा आनीकूय वाडल्या. टेस्लान चीनात तयार केल्ल्यो गाडयो भारतांत विकच्यो न्हय अशी तांकां मान्यताय लेगीत मेळची ना. तांच्यो गाडयो भारतांत तयार करच्यो आनी विकच्यो अशें नितीन गडकरी हांणी म्हटलां. If the Elon Musk is ready to manufacture a Tesla in India, there is no problem. We have got the all competency, the vendors are available. We have got the all type of technology, and because of that he can reduce the cost. But our request to him is that you come to India, start manufacturing here. India is a huge market. The export availability, everything, ports are available. They can make their export from India. And he is welcome. He is welcome in India. We don't have any problem. But suppose he want to manufacture in China and sell in India, it cannot be a good proposition for India. Our request to him is come to India and manufacture here. We will support him. All right.